Gimana, Om? Balikpapan panas, Om? Panas. Cuma dia, kalau dia ini belum kita set.